Почитовани патраче, добри вечар. На початку телевизийного маґазина опатриме яки прилоги нашо новинаре пририхтали у прешлим тижню. И тогорочне, штварте по шоре стретнуце предшколских дзецох зоз Руского Керестура, Коцура и Дюрдьова орґанизовал и финансовал Одбор за образованє Националного совиту Руснацох, а домашня була Дзецинска заградка Цицибан зоз Руского Керестура. Ґимназию по руски, котра нєшка роби у рамикох Основней и среднєй школи „Петро Кузмяк” зоз Домом школярох, закончели велї нашо познати и успишни людзе, котри нєшка заняти на рижних одвичательних местох. У нєшкайшим чаше вам шицко проєкт. То барз ше часто чує на телевизиї, проєкт тот, проєкт гевтот, та барз важно знац писац тоти проєкти, алє вец их витвориц, кед достанєце, гей, тоти донациї зоз швета або од другого донатора. Отворени простор на сайме, дзе по традициї виложена найрозличнєйша механїзация, и того року бул цалком пополнєни и потим би ше могло заключиц же саєм подполно успишни. Културно-просвитне дружтво „Дюра Киш” и Шидянє були домашнї тогорочному турниру у шаху, котри орґанизовани у рамикох спортских бавискох „Яша Баков”. Нажаль, нє мож повесц же було вельо екипи, бо участвовали лєм штири, та оправдане нєзадовольство орґанизаторох. Квице любиме и єдно и друге. А жена, вона то допатра вецей, я цо ми ше пачи, я набавим, а я вец препущим єй, та то углавним вона роби. У Дзецинскей заградки „Цицибан” у Руским Керестуре 12. мая отримане штварте стретнуце предшколских дзецох и їх воспитачкох. На стретнуцу попри домашнїх були присутни и дзеци зоз Коцура и Дюрдьова. И тогорочне, штварте по шоре стретнуце предшколских дзецох зоз Руского Керестура, Коцура и Дюрдьова орґанизовал и финансовал Одбор за образованє Националного совиту Руснацох, а домашня була Дзецинска заградка „Цицибан” зоз Руского Керестура. Зоз тим започал други круг стретнуцох, котри маю за циль же би ше дзеци упознали и дружели, а воспитачки вичерали искуство у роботи зоз дзецми. Простор нам нашей оводи вельки, же можеме прияц ище вецей гостох, кед би зме сцели. А нєшка зме порихтали, кед рано пришли, було, значи, дакус може буц каснєйше пришли, але после того вецка було таке орґанизоване фине друженє дзецох по роботних хижох и после зме патрели єдну часц з програми з Бамби Фесту. У програми зоз писньочками, шпиванками и танцами участвовали и дзеци зоз Коцура и Дюрдьова. Уж два тижнї ше рихтаю, стално ше питаю же кеди идземе на автобусу, им исто барз битне же да ше вожа, а битне им и же пойдземе найсц нових пайташох. Тераз озда лєм стретню дакого, з даским ше упознаю, поприповедаю дакус, дакус видзели як други участвую на програми, та може буц и вони ше потрудза. З Дюрдьова пришли 12 дзеци до Керестура. Барз ше радовали тому приходу и рихтали зме ше окреме за тото друженє. Дзеци направели домашнїм єден дарунок. А як ви пришли зоз Дюрдьова? На автобусу. Длуго сце путовали? Гей. А цо сце робели вецка у Драже? Шпивали и бавели ше и спали. Як ци ше ту у Керестуре пачи? Фино. А цо робице ту? Бавиме ше. Ай ти ми поведз, як же ше ви бавице? Айде то. Гомбаме ше и клацкаме ше. А як ци ше пачи їх овода? Ха, фино. Маю вони даяки бависка хтори нєт у Коцуре? Гей. Хтори? Иншаку кухньочку. Крашнє то кед маце тельо госцох? Фино то. Єст вельо дзецох, можеш ше бавиц. А дакого ши упознала з Коцура лєбо Дюрдьова? Га, нє. Чом, кратки час? Га, гей. То зме мушели, зато же зме ше мушели рихтац и таке. Єдни од других дацо науча нове, цо вони нє хасную у своєй оводи. И та єдноставно тото зближованє и тото, да повем, ширенє, же нас єст, лєм кед ше позбераме, вецка зме наисце шумна громадка. И думам же то би требал буц и мотив и родичом же би уписовали свойо дзеци до руских оддзелєньох, хтори нам, нажаль, вше менши, як у предшколских, так и у школи, гей. Mi imamo sve manje dece u vrtiću koja su na rusinskom, sve manje dece u školi koje prate nastavu na rusinskom. Mislim da je za tu decu jako važno da prepoznaju da u nekoj drugoj sredini postoje iste takva deca koja govore istim jezikom, imaju istu kulturu, istu tradiciju, jer će to njih učiniti sigurnijim u njihovom odrastanju kao nacionalne individue, što ja lično smatram veoma važnim za odrastanje zdravog čoveka. Нє барз оптимистичне же у Коцуре од єшенї будзе менєй, дзешецеро пошли тераз уписани уж до першей класи и оставаю лєм тройо руски дзеци за, ето, други рок, за першу класу, за руске оддзелєнє. Ми ше наздаваме же, бо дзеци єст, лєм даєдни зоз змишаних малженствох, значи у сербских воспитних ґрупох, алє мушиме шицки вєдно вецей ше анґажовац, вецей водзиц старосц, дзбац о тих дзецох и пробовац их мотивовац родичох же би уписали тоти дзеци, же би зме вєдно допринєсли тому же би нашо оддзелєня жили ище покля год лєм мож. За тераз догварене же ше шлїдуюце стретнуце предшколских дзецох отрима у Коцуре. Пред предшколцами упис до першей класи, а пред нашима малима матурантами тиж єдна важна одлука, а то до котрей стреднєй школи ше уписац. Надпоминаме же у Руским Керестуре иснує єдина ґимназия на швеце на руским наставним язику. Нашо предкладанє же би шицки котри у дилеми ище раз одпатрели прилог о стреднєй школи у Руским Керестуре. Стредню школу треба вибрац по особних интересованьох, алє и патриц чи вона дава добру основу за дальше школованє. Ґимназия общого напряму тото понука, а тота на руским язику у Руским Керестуре иснує уж велї децениї. Ґимназию по руски, котра нєшка роби у рамикох Основней и стреднєй школи „Петро Кузмяк” зоз домом школярох, закончели велї нашо познати и успишни людзе, котри нєшка заняти на рижних одвичательних местох. Єдна часц нашей телевизийней редакциї тиж бувши керестурски штредньошколци. Цо ше дотика ґимназиї по руски, мушим повесц же професоре наисце барз добри, строги су, алє добри. И програма була барз добра и же ми тота ґимназия помогла, нє лєм мнє, алє шицким котри вишли зоз ґимназиї у дальшим школованю. Цо ше дотика дальшого школованя, я предлужела школовац ше по руски и ево, значи, уписала сом катедру за руски язик. Нєшка сом ту у руских медийох и нє побоновала сом. Я пошла до Руского Керестура после законченей дзевятей и дзешатей класи. Уписала сом напрям орґанизатор културних активносцох, понеже то бул перши рок же ше тот напрям орґанизовал у Руским Керестуре, у тей школи, було барз добре орґанизоване. Ходзели зме на рижни представи, ходзели зме до ґалериї и до других културних институцийох, а окреме було интересантне же зме праксу окончовали у радию и телевизиї. У тедишнї час, а думам же и тераз подобна ситуация, мали зме наисце вельо професорох хтори були озбильно заинтересовани за свой предмет и пробовали так и заинтересовац своїх школярох хторих учели. И вецей професори мали єден приступ нє цалком класични, у тим змислу же би на рижни способи пробовали заинтересовац людзох за тото цо преподаваю. Професоре у нашей ґимназиї своїх школярох вше добре пририхтали за дальше школованє, а у доме за школярох, котрому нєшка капацитет 80 места, воспитаче добре орґанизовали час за ученє и розвагу. Нєшка кед патрим, наисце стварно ношим красни упечатки, першенствено зоз интернату, прето же ми там окрем доброго друженя мали наисце барз добру дисциплину. Знало ше кеди ше учи, кеди ше лєга спац, кеди маме шлєбодни активносци и наисце, овай, ношим красни упечатки праве зоз интернату. Кед сом була у интернату, було ми барз фино, понеже було нас шейсц дзивчата у хижи, мали зме фини дружтвени живот, а окреме ми ше пачела кухня и єдзенє, понеже така юшка була як цо моя баба варела, така полнєна паприґа як цо моя мац варела и то би препоручела каждому наисце. У нєшкайших кризних часох баржей патриме на тот материялни бок, а школяре з Руского Керестура, котри ище 4 роки останю на школованю у своєй школи, родичох материялно розтерхую. Тим котри приходза з околїска и упишу ше до ґимназиї на руским наставним язику, Национални совит у першим року школованя дава пенєжну помоц, а тиж маю и безплатне костиранє у интернату. Тераз аж видзим же кельо то значи родичом же би, поведзме, ище 4 роки, кед же то можлїве и кед одвитує його склоносцом и його характеру, же би закончел школу на своїм власним язику, же би бул ище у своїм валалє лєбо блїзко дзе, як да повем, людзе з його заєднїци, у материялним змислу то вельо лєгчейше. Кед маце у плану же и можлївосци же будзеце студирац, та вецка добра ствар остац ище на карку родичох и бивац, як у моїм случаю, у Керестуре, понеже до 18. року то ище младе, досц дурне. А як гварим, можлївосци же би ше самостойно шило вихасновац под час студийох. Так же з того боку думам же би було вельо лєгчейше кармиц ше и спац у родичох. Тото цо важне надпомнуц, я, значи, од першей класи основней школи по штварту класу штреднєй школи закончел по руски. Часто людзе споминаю же лєпше уписац дзецко, може буц по сербски до штреднєй школи, бо му после будзе лєгчейше. Я директно з Руского Керестура в єшенї пошол до Беоґраду, до найвекшого городу теди у держави. И щиро най повем, нїяки проблеми сом нємал у комуникациї зоз, значи, по сербски, закончел сом вец факултет. Закончиц єдину стредню школу на руским наставним язику, то єдинствена нагода котру треба вихасновац. Стредня школа з домом школярох „Петро Кузмяк” попри оддзелєня ґимназиї на руским наставним язику, ма и оддзелєнє ґимназиї на сербским язику, а тиж и єдно оддзелєнє фаховей школи напрям туристични технїчар. Pametam tvoje oči belavi, pametam tot ščešljivi dzen i toti našo noci prekrasni, ked jasni mešac švicel nam, a mojo ličko červene prituljel ši na svoju tvar. Bul ši mi mili jak golubok, co noši ljubov nam na dar. A mojo ličko červene рідный, цо ши висловел теди там, же будзеш любов нашу чувац вше, же нє сцеш других окрем нє. Я тото добре паметам, гоч давно прешол тот наш час. Мили мой, ти при мнє, гоч судьба розлучела нас. Я тото добре паметам, гоч давно прешол тот наш час. Мили мой, ти при мнє, гоч судьба розлучела нас. Твойо белави очи, ошмих красни як квет, зарни медзи гвиздами, цо швица лєм мнє. Твойо белави очи, ошмих красни як квет, зарни медзи гвиздами, цо швица лєм мнє, цо швица лєм мнє. Ґу теми о школстве ище єдна информация. Штредньошколци зоз Нового Саду од соботи знова маю нагоду факултативно учиц руски язик. У Технїчней школи „Милева Марич Айнштайн” од 9 по 10 годзин годзини трима професорка Ванеса Медєши. Дружтво за руски язик, литературу и културу поволує школярох же би у цо векшим чишлє нащивйовали тоти годзини. А маґазин предлужуєме у духу образованя. Велї озбильнєйши и зложенши идеї, котри наменєни лєпшому животу локалней заєднїци лєбо єдней општини, нє мож реализовац пре нєдостаток пенєжу. Прето ше нєшка млади обучую за писанє предлогох проєктох. У орґанизациї Завода за културу войводянских Руснацох у Новим Садзе закончена друга часц едукативней роботнї писаня предлогох проєктох под назву „Управянє зоз проєктнима циклусами”. Циль тей роботнї порушац учашнїкох на тимску роботу и дзвигнуц їх способносц писаня проєктних предлогох на висши уровень, же би ше з витвореньом самих проєктох злєпшал квалитет живота людзох. Ovo je zaista zanat, nije uopšte jednostavno napisati jedan То наисце ремесло, бо нє єдноставне написац єден проєкт. Вимага вельо информациї и одредзену методолоґию. Тото цо я робим з людзми на курсу, то ученє методолоґиї, точнєйше як ше пополнюю проєктни апликациї. Робиме на животних прикладох, дзе людзе сами вибрали котри проблеми у своїх стредкох буду ришовац, та на основи того почали розвивац свойо проєктни апликациї. Барз значне же по законченю тей обуки буду мац готови концепти проєктох, котри годни послац на тот лєбо нашлїдуюци конкурс. У нєшкайшим чаше вам шицко проєкт. То барз ше часто чує на телевизиї, проєкт тот, проєкт гевтот, та барз важно знац писац тоти проєкти, алє вец их витвориц, кед достанєце, гей, тоти донациї зоз швета або од другого донатора. Так же барз важно у нєшкайшим чаше знац то вообще написац и витвориц, окрем барз значне за младши особи, бо то дацо цо ище у розвою у нашей держави. Тот курс унапрямени на хвильково актуалну програму прейґгранїчного сотруднїцтва Сербиї и Горватскей. Попри правилно написаного проєкта, за його реализацию потребне найсц и партнера з Горватскей з котрим ше поднєше проєктна апликация. Zavod za kulturu vojvođanskih Rusina je uspostavio partnerstvo. Завод за културу войводянских Руснацох запровадзел партнерство з колеґами з Горватскей, з котрима уж роками сотрудзує. Дописованє коло потенциялних проєктох уж почало. Ище нє знаме чи тоти идеї у тим конкурсу имплементуєме, алє важне же идеї ту и же проєкти зробени. У Сербиї мало людзе знаю писац предлоги проєктох и мало єст средства котри ше поцагую з Европскей униї за їх реализацию. Учашнїки роботнї по ґрупох уж направели свойо предлоги, котри би у будучносци могли буц реализовани. Хвильково моя ґрупа роби на проєкту на тему будованя дражки за бицикли на релациї општина Осєк и општина Вербас, же би ше на даяки способ и млади активирали, же би ше очувал животни штредок. Кажда активносц муши мац тот финансийни момент, гоч велї гваря же то воля, жаданє, або дацо, ипак без пенєжу наисце стварно нїч нє мож, а постоя велї шанси хтори би ше могли вихасновац, а праве прето су нєвихасновани, бо нє знаме як дойсц, нам то випада як єдна формалносц, хтора, кед совладаме, нам стварно отвера велї дзвери. Наша ґрупа вжали зме таку тему же би зме сцели розвивац свидомосц при Руснацох, односно там дзе жию Руснаци, у Сербиї и Горватскей, през єдноставно едукацию у школох, алє и през тото же би зме сцели розвивац социялне подприємство. И то през рециклажу и през, як розвой орґанскей поживи, продукциї орґанскей поживи, так. Завод за културу войводянских Руснацох у остатнїм кварталу того року орґанизує и трецу часц роботнї писаня предлогох проєктох. Чи паметаш першу любов, мила? Чи то правда же ше вше спомина? Красни то памятки, кед зме були млади, днї преходза, младосц ше нє враци. Красни то памятки, а слики вше блячи, любов нашу, любов най провадзи. Прето тераз най ше вино пиє, а у оку слиза най ше скриє. Грайце нам, гудаци, грайце, грайце, нє ставайце, днї младосци споминайце. Грайце нам, гудаци, на час младосц най ше враци, перша любов нїґда ше нє страци. У младосци кажда любов мила, а у шерцу перша вше єдина. Красни то памятки, кед зме були млади, днї преходза, младосц ше нє враци. Красни то памятки, а слики вше блячи, любов нашу, любов най провадзи. Прето тераз най ше вино пиє, а у оку слиза най ше скриє. Грайце нам, гудаци, грайце, грайце, нє ставайце, днї младосци споминайце. Грайце нам, гудаци, на час младосц най ше враци, перша любов нїґда ше нє страци. Перша любов нїґда ше нє страци. Почитовани патраче, здогаднїме ше хтори прилоги остали по конєц емисиї. Отворени простор на сайме, дзе по традициї виложена найрозличнєйша механїзация, и того року бул цалком пополнєни и по тим би ше могло заключиц же саям подполно успишни. Културно-просвитне дружтво „Дюра Киш” и Шидянє були домашнї тогорочному турниру у шаху, котри орґанизовани у рамикох спортских бавискох „Яша Баков”. На жаль, нє мож повесц же було вельо екипи, бо участвовали лєм штири, та оправдане нєзадовольство орґанизаторох. Квице любиме и єдно и друге. А жена, вона то допатра вецей, я, цо ми ше пачи, я набавим, а я вец препущим єй, та то углавним вона роби. У Новим Садзе пияток закончени 82. Медзинародни польопривредни саям. Орґанизаторе твердза же по нащиви и подписаних контрактох бул удатни, а подруцела лєм вистава статку. Саям польопривреди того року отримани од 9. по 15. май, кус скорей як звичайно, алє тота уж 82. манифестация по шоре вше прицагнє вельке число нащивительох, нє лєм зоз нашей, алє и зоз жемох окруженя. Кед була Велька Юґославия, то бул барз познати саям. Велька Юґославия препадла, тераз єст єден мали саям, єст у Словениї, у Горватскей барз мали саям и людзе приходза, шицки тоти цо приходзели скорей, приходза и тераз. Обашка цо приходза людзе зоз Мадярскей, зоз Румуниї, зоз Бугарскей, то, ево, ми вельо вивожиме. Значи, вивожиме робу до Мадярскей, до Горватскей и до Босни, и до Македониї. Прешли три-штири роки рапидно опада саям у змислу тим же вше вецей празни места єст викладачох и у розгварку зоз людзми видзим же барз вельки цени местох, закупу местох, єдноставно менши привреднїки и нашо людзе хтори робя даяку меншу продукцию финансийно нє можу витримац трошки сайму. А цо вам гваря купци? А купци у принципу гуторя же машини нє таки драги, кед нашо продукти польопривредни тунї. Кед ви патрице же на нєшкайши дзень цена жита спадла уж на 18 динари, а лєм скорей даскельо днї була 22. Кед патрице же соя рапидно пада долу, статкаре заш барз нєзадовольни, же ви єдну швиню можеце купиц за 12.000 динари од 100 кили, значи то єдноставно катастрофа. Медзитим, єдино цо ме цеши, може буц чи цеши, чи нє, то же и у околїску исто так приходза нашо людзе и зоз Горватскей, хтори исто нє приповедаю красни приповедки о польопривреди. Ше ми видзи дакус ми так випатра же єст дакусичко менєй, значи, викладачох як цо скорей, досц так, поготово у халох ше ми видзи же дакус мастери тото худобнєйше як од скорейши роки. Тадзи вонка механизациї новитети єст барз вельо, як скоро кажди рок дац нове виходзи од машинох и нови линиї и так повесц. Стварно интересантно видзиц єст громаду того баш. Єст кредити рижни, значи, баш понукаю банки, исто вельо присутни на каждим штанду, єст и дахто з даєдней банки. Значи, баш єст досц вигодни кредити за купованє машинох. Пане, а цо купи дацо? Я купел уж скорей сайма, я то обавел, ужал сом комбайну єдну и нову, так же, ето, тераз так. Тераз ше лєм информативно. Так зме дакус попатрац. Гваря нам же саям векши як по терашнїх рокох, мнє ше видзи же дзешка як и по терашнїх рокох. Нащиви єст, алє ми найвецей обчекуєме нащивительох на штварток, кед дзень статкарох, цо у ствари и ми покриваме. На самим сайму ше нє заключую даяки контракти, лєбо даяки догварки. Углавним то людзе хтори приду обисц, видзиц цо єст нове, кус ше едуковац, а познєйше ше углавним чуєме и познєйше ше догварки склапаю. Вельо ми людзох приходза тлусти людзе тераз, чи то прето же вельо машини хасную, та менєй робя, чи то наисце так, алє боїм ше же гибридни людзе ту тераз ше шейтаю. Иншак да повем, видзим же посета досц велька, ходза людзе вельо, видзим, патрим, машини досц попредавани и високи цени, и попри високих ценох идзе, промета єст. Vidite šta je na sajmu. Znači, ovde što je што има експоната, значи, излагано. Видзице тоти експонати. Тото одражує стан у сербским статкарстве. Кед ше з тим предлужи, дзеци буду видзиц крави лєм у зоозагради. Саям того року, по словох орґанизаторох, бул успишни, бо позберал вецей як 1500 викладачох зоз 60 державох, алє велї празни гали заш лєм указую на кризу хтора панує у сербскей привреди та й у польопривреди. Того року зме задовольни, бо прешлого року бул саям барз слаби, шицки знаме, було вельо дижджу, були тоти поплави и людзе нє приходзели. Того року иншака ситуация, мада кед приповедаш з нїма, шицки су барз оґорчени. Поготово тоти цо зоз статкарства цо робя, людзе на ивици, нє знаю вецей цо робиц. Приходза и шицки ше жаля. Цена млєка мала, шицко драге, и вони маю потреби за нову механизацию, алє ґенерално нє можу купиц. А тераз, кед попатриш з другого боку, Министерство польопривреди вишло зоз субвенциями, обашка тото цо покраїнска влада давала, тераз вишло и, поведзме, Министерство, Република, значи, даваю добри субвенциї, поведзме, 40% за, малтене, за шицку опрему, алє озда 50 гектари може буц максимално. То дакус проблем, бо кед ма чловек, поведзме, може купиц шприцлу од 20 литри, а тот цо ма 50 гектари, вон нє може ю вихасновац. Так же то дакус так чудно. Я ше за тераз нє можем жалїц же як ми обставаме. Медзитим, вообще на нашим тарґовищу обставини ище баш нє барз добри. Приватнїци, вони углавним укладаю лєм тельо кельо муша же би обновели, же би кущичко преширели. Людзе нє уходза до кредитох, нє уходза до пожичкох, алє просто укладаю лєм кельо маю. Медзитим, фирми, вони укладаю, вони уходза вше вецей до тей роботи. Та ше наздавам же ту дзешка наша перспектива. Саям драги, алє направи добру рекламу и од тей реклами вецка мушиме жиц цалого року. Мада я вше з паорами ше так шалїм, дефинитивно, кед їм нє родзи, анї нам нє родзи. Значи, да би ми могли дацо предац, перше паор муши заробиц. Я ше нє сподзивал же будзе таке, ево, до вчера сом подзелєл 300 проспекти, ево, тераз зме ище 100 одруковали и ище будзе, ище, нє знам. Вельке занїманє, то правда, и людзе гваря же то добре сом ше появел, но тераз як будзе предаванє, будземе видзиц, алє барз занимлїве, прето же то людзом таке одвитує, вон рано го однєше, вечар го принєше, нє кошта го нїч. Наш пренаходзач електроинженєр Делински, хтори виложел рухоми соларни аґреґат на струю, нє сподзивал ше же найвекше интересованє за нього зоз Косова и Македониї, алє то анї нє таке чудне, бо там слунка єст вецей як у нас. Три уж наручени, нє же нє предати, три уж наручени, званично уж ми нєшка дали профактуру, наздавам ше же то будзе предате. Цо ше дотика потримовки держави? Нїяка. Ево, нєшка баш треба да идзем на догварку до Привредней комори Войводини. Тераз пополадню пойдзем да видзим, бо мнє занїмлїве же би мойого купца потримали, мнє нє муша, я витримам мою продукцию. А будзем видзиц цо одвитую, єст ту даяки информациї же єст места за потримовку таке, зато же то, ай, то та желєна енерґия и таке занимлїве, шицки гваря же то будучносц. Ми знаме же будучносц, лєм и будучносц треба плациц. Тогорочни саям, барем як почал, почал барз худобно. Думам у смислу тим же худобно, же нащива перши дзень була барз мала, а и тарґовини озбильних интересентох за нашо продукти було досц мале. И познєйше? Познєйше ше стан злєпшовал. Другого дня, в нєдзелю, кед бул тот фамелиярни дзень, же за єдну уходнїцу од 500 динари могла войсц єдна фамелия, була велька нащива и вельо лєпше ше дзень указал, вельо вецей зме предали машини. Нєшка уж стреда, можеце сумировац кельо сце предали потераз? А до тераз можеме сумировац же менєй предате як лонї, алє драгши машини, так же дагдзе зме ту на уровню, може буц, прешлого року, хтори тиж бул досц подли, прето же були, знаме, вилїви, теди велїм людзом нє було до сайму и до тарґованя. Вчера зме мали пословних партнерох зоз Италиї, котри перши раз були ту у Сербиї. Перше анї нє знаю як Сербия випатра, знаце, бо воно кед читаю новини, бо випатра же зме як даяка мала банана держава, знаш. Вони пришли нормално до Беоґраду зоз авионом и тераз ше вожа и патра нашо поля, яки то фини чисти поля, значи, людзе робя. Вон гвари: „Богци, я нє могол вериц же то так.“ Кед пришол на тот саям, а я им приповедал рок скорей, же, знаш, бо вони маю тоти сайми у Болонї. То саям за производзачох и дилерох. Я му гварим: „Вериш ти же на тот саям дакеди приходзело 1 милион крайнїх корисникох?“ Вон нє може задумац. Гвари, тераз кед пришол, вон ше вчера нє могол пребиц ґу нам. Знаш, з єдного боку улїчки нє може прейсц на други бок. То иду людзе як од рика. Значи, вон гвари, вон то нє видзел ище у швеце. Ево, реко, видзиш ти же чом ми добри. А вецка його так здуманє, гвари, патри, а гвари, ту шицка технолоґия шведска, гвари, при вас. А реко, цо ти думаш, же нашо людзе знаю цо добре. Па може буц нє маю тераз пенєжи, алє вони знаю цо жадаю и иду према тим, нон-стоп. Значи, саям по мнє барз добри и шкода би було, но, нє да ше таке дацо утаргнє, бо з другого боку, нам саям то вецей як од даяке швето, то людзе приходза, цала фамилия приходзи. Отворени простор на сайме, дзе по традициї виложена найрозличнєйша механїзация, и того року бул цалком пополнєни и потим би ше могло заключиц же саям потполно успишни. Медзитим, кед ше зашло до хлївох, Jedan od problema je što prošle godine, na primer, sajam nije ispoštovao Єдна з причинох же хлїви празни то же велїм учашнїком драгово трошки за прешлорочне присуство виплацени аж тидзень пред тогорочним саймом. Було нам обецане 50 динари по километру. Можем повесц и же ту условия за статок и за нас, хтори ту 10 днї жиєме зоз статком, по прешли рок були катастрофални. Тераз нам конєчно ушорели мокри ґузел, та ше можеме чувствовац як людзе, алє проблем одкупу млєка нє ришени. Друга причина за нєприходзенє то обща ситуация у нашим статкарстве. Статкаре мушели одруциц подоєне млєко. Лєм вельки подприємства, зоз хторих того року бул лєм ПИК Бечей, маю додатни лактофриз у хторим млєко можу зачувац. Та тоти малочислени мали статкаре, учашнїки, привезли на саям лєм яловки и два буяки. Свойого буяка привезол и Ненад Николич. Uslovi nisu nikakvi, znači, do prošle godine. Условия нїяки. По прешли рок давали даяки пенєж за превоз, а тераз сом мушел зоз своєй кишенки дац 520 евра за превоз того буяка, евро по километру. Саме змесценє нє подле. Саям обезпечує покарму за статок, а ми додаваме свой концентрат. Обецали нам и пенєж за превоз, лєм нє гваря кельо и кеди даю. Ненад перши раз виклада, понеже себе обецал же привеже на саям буяка любимца, хтори ма 1280 кили, пришол и попри нєизвесносци коло надополньованя трошкох. За буяка пита 6000 евра, алє ше за нього интересую лєм клалнї, а вон го сце предац дакому кому треба за приплод. Постредок сайма за таке дацо бул заинтересовани лєм єден Македонєц, алє догварка нє постигнута, бо Македонєц нє знал як прейдзе на царини. 10 godina sam učesnik sajma Novo 10 роки сом учашнїк на сайму и остатнї раз до хлїва вошол Дїндїч. Анї єдного министра польопривреди ту у хлїве я нє видзел. То прави указатель як вони дзбаю о статкарстве. Skidali mi od 34 dinara na 29. Од 1. мая млєкарня ми спущела цену зоз 34 на 29 динари, алє гваря же ю ище спуща. Я мам лактофриз и дньово подоїм 100 литри. Тим дробним цо ноше у кантичкох спущели на 24 динари. Теди кед дознам же ми спуща цену спод 29 динари, исти дзень шицки крави пойду до клалнї. Ako ovako nastavljamo, znači, bit ćemo sluge Nemcima. Кед ше так предлужи, будземе слугове Нємцом лєбо дакому другому. Монополисти тримаю найвекши млєкарнї и одвитує им увожиц млєко же би нашо статкарство препадло. Нам наша держава нє допущує отвориц мини погони за преробок млєка, бо то нїби процивне законом у Европскей униї, алє то нє точне. Преложели зме закон зоз Мадярскей и послали го до Покраїни, алє од марца прешлого року отамац одвиту нєт. Zatvorit ću štale, ja nisam ni toliko zavisan. Позаверам хлїви. Щиро, я нє завишим од польопривреди. Ми шицки там у Швайцарскей. Я жем обрабям лєм прето же би нє препадла. Алє кед тоти так предлужа, з Богом. На сайму и того року було орґанизоване наградне бависко, а перша награда була Беларус трактор, алє по перши раз нє стреднї, моцносци 80 конї, алє мали, 30 конї, цо достаточно гутори же яка криза сцисла як орґанизаторох, так и спонзорох. глїбоке, цо то як морьо глїбоке, цо то як хмарки биле, цо як соловей миле, цо то як хмарки биле, цо як соловей миле. То єден ошмих щесца на твоєй нїжней твари, то гвизди у твоїх очох, лєм за це мили жиє. То гвизди у твоїх очох, лєм за це мили жиє. Цо то як дижджик ярнї, як слункова заря, и хто лєм зоз доброту надїю нову дава, и хто лєм зоз доброту надїю нову дава. То любов шерца щирого, цо за це живот дава. Кед рука руку сцишнє, знай же то любов права. Кед рука руку сцишнє, знай же то любов права. Того викенду и спортисти були активни. Попри тих котри ше змагаю професийно, и аматере указали свойо спортски схопносци у рамикох тогорочних спортских бавискох Яша Баков. Вчера отримани турнир у шаху, а домашнї були Сримци. Културно-просвитне дружтво Дюра Киш и Шидянє були домашнї тогорочному турниру у шаху, котри орґанизовани у рамикох спортских бавискох Яша Баков. Нажаль, нє мож повесц же було вельо екипи, бо участвовали лєм штири, та оправдане нєзадовольство орґанизаторох. Перше сом нєзадовольни пре тото же то, як цо сом приповедал, мали спорт. Значи, мали спорт дзе нє правда же нє може анї, дзе жию Руснаци, послац єден авто. На концу конца, кед нє може дружтво випочитовац, я верим же можу штверо людзох позберац, кажди по 500 динари, заплациц гориво и присц бавиц спорт. Розумим там дзе людзе, але у каждим валалє єст людзе цо любя бавиц шах. То єден прекрасни, додуше я нє шахиста, але патрим, нє таке то дацо вельке же нє. Нормално же кажди то люби победзиц и шицко, але щиро сом нєзадовольни з нєшкайшим дньом цо ше тиче спортских одволаня. И тоти цо ше одволали, та нє пришли. И ево, направели зме штири екипи, медзитим же рахуйце же два домашнї, айде, нє домашнї, єдна з Бикич Долу, єдна зоз Шиду, и пришли зоз Горватскей, и пришли зоз Дюрдьова. Знаце як, кед могли тоти з Горватскей присц, а ми ту отац нє могли присц, то. Чежко людзом ту и присц и, нажаль, дакус зме далєко бар другим. Окреме тим людзом хтори зоз Бачкей, а евентуално нємаю анї шицки пасоши, вецка нє приду. Медзитим, правели ми прешлих рокох даяки гришки, барем кед у питаню шах и даяки други дисциплини. То ше дакус смисел страцело у тим смислу же нє було лєм симпатизере и нашо дружтво, културно-уметнїцки просвитни дружтва, але було малтене буквално екипи, активни екипи. То одбило тих наших людзи з наших местох, зато и нє приходза, але думам же озда ше идуцих рокох то заш даяк обнови. И попри того же нє було вельо екипи, змаганя були интересантни, бо ше бавело кажде зоз каждим на 15 минути, пошвичани шах по Бергеровей системи. Ту людзе пришли котри наисце бавя шах и єст то, може, дакеди бавели по клубох, дзе ше то клуби порозпадали, як и вшадзи, але по мнє то людзе котри ше, ето, познаю од скорей и тераз лем обнавяю кой свойо сотруднїцтва и мило им же ше так видза. Значи, то ти людзе котри сцу да стретню даякого свойого пайташа, ето, чи з того боку Дунаю, або з того боку брега, як ми гвариме, чи так, чи так, ево, людзе пришли, одволали ше, бавя. Крашнє бавя людзе, то нє професионални шах, але крашнє бавя людзе и думам же то уровень будзе добри. Одбавиме ище єдно коло, а вецка будземе бавиц так волани цуґер, да дакус ше нєобовязно ище дружиме и да причекаме да тот паприґаш ше закончи. Потамаль найлєпше ше знашли шахисти зоз Петровцох зоз Горватскей, котри зоз 8,5 бодами завжали перше место. Други були домашнї зоз Шиду, котри освоєли 7 боди, треце место завжали шахисти зоз Бикичу зоз 6,5 бодами, а штварте припадло Дюрдьовчаном, котри освоєли 2 боди. Спортски бависка ше предлужую идуцого викенду у Петровцох у Горватскей, дзе ше отрима турнир у столним тенису, а по лєтню павзу заплановани турнир у вельким фодбалу. За конєц нєшкайшей емисиї охабели зме прилог о крашнє ушореним дворе хтори зме зняли у Шиду. На малим просторе посадзени заградково и лїковити рошлїни, овоци, а шицко попреплєтане зоз квицом, та домашнїм уж роками двор єдине место за одпочивок. За Ану и Венямина Бульчикових зоз Шиду, їх двор за нїх и заграда, и заградка, и овоцнїк. То источашнє и место за одпочивок и место за роботну терапию. Їх желєна оаза вимага каждодньове допатранє, алє понеже су пензионере, можу ше пошвециц шицкому цо рошнє у їх дворе, а рошлїни им труд врацаю зоз ростом, квитком и пахом. Та я вше любел жиц на салашу. И вец кед зме ше побрали нас двоє, кед зме раховали же хижу справиме, я вше гуторел же пол обисца будзе салаш, а пол обисца будзе квартет за биванє. Так зме то випланирали. За штири децениї, кельо Бульчиково жию на тей адреси, випатрунок двора ше менял, алє бреза, сосна и ядловец шведкове їх 40-рочного пребуваня на тим месце. То нам бул перши кризбан, перши ядловец, як ше гутори по руски, и вец зме го, три роки зме го пресадзовали, и после три роки нам вец гуторел єден чловек же нє треба го вецей, бо ше вецей нє прими, и вец зме го ту посадзели. Найвекшу часц квица нє купели на пияцох, алє достали на дарунок. Тоти прикладнїки уж роками пестую. Квице любиме и єдно и друге. А жена, вона то допатра вецей, я цо ми ше пачи, я набавим, а я вец препущим єй, та то углавним вона роби. Квица нам нє таки зме, же зме як колекционаре, алє таки памятки нам то, або зме од дакого достали. Кактуси, наприклад, то нам шицко памятки з моря. Венямин гварел же маце уж тельо вельки, стари квица, же уж проблем их и очувац. Як ше стараце о нїх? Па як ше стараме, през лєто их вицагуєме вонка на тераси, гей, же нємаме закриту терасу, па мало им ту слунко, алє заш лєм патриме да им улагодзиме, а през жиму муша исц нука. Нємаме баш окремне места вельо за нїх, алє тото цо маме, то нам барз вельки памятки и жадаме и любиме да очуваме цо длужей да маме. Тоти гибискуси, то ми дзивка зоз Будви принєсла, як мали у фляшкох пелцери и, рецимо, през жиму их тримам у купатилу и цалей жими ми квитли. Ето, тераз лїсца поодруцовали, тераз вони заш буду. Тото сом добила за родзени дзень од пайташкох з роботи и то ми барз мило, исто мали пелцер сом добила и то ми так. Ту мам япанске древо, воно, па, старе дас 20 роки сиґурно. Його до хижи цагам, нє шме му буц горуцо, бо одруци шицки лїсца, алє заш лєм мало бриґи коло нього и ето обстанє. Тераз ми, овей, през жиму аж и квитнул. Ево, тот куцик у вашим дворе, мож повесц же є медитерански, цо ту шицко маце? А ту маме кактуси и маме єдну красну смокву, хтору зме засадзели, па скорей дас 25 роки сиґурно. Уж ратуєме зоз ню, нє знаме цо, кельо ше шири, алє ту єй одвитує. Озда чи пре кактуси, чи тот кактус уж прероснул и мнє, и дїда мойого, и то нам велька памятка, то зме принєсли зоз Мутоґрасу. Кед зме були на мору, там зме камповали, па нам ше барз попачел, там єдна жена, мало бул ище векши, и ето, успели зме да го зачуваме и да го принєшеме до Шиду, и ето, рошнє тераз доклї будзе роснуц, док го будземе мочи цагац до пиньвици и долу и горе назад на яр. Тоти стени зме исто принєсли з моря, уж анї нє паметам одкаль зме их принєсли. У вашей колекциї квица доминую кактуси. Одкуд тота любов ґу кактусом? Га, ето так сом, кед зме почали хижу и так сушеди мало ту коло нас, па и я, єдна сушеда мала барз вельо, па сом так пелцери, айде, бул нам вельки двор, празни, ище нє було посадзене нїч, па сом так дзе позазберовала, дзе од кого цо сом добила, так же и тоти кактуси, и то уж, тераз сом подмладзела, мам и млади, а тоти уж досц стари и люби ме, цо я знам, люби ме и кактуси, и, гей, же мало кед нам дзеци були мали, скланяли зме их, бо зме ше бали да нам ше дзеци нє подзобу. И тераз ище дакеди лабда зна да страда, бо пойдзе на кактус, па будзе и плачу. А як их треба чувац же би квитли так як вам цо квитну? А муши ше допатрац и мерковац и вони сами по себе, кед прейду, кажди кактус, кед прейдзе 3 роки, вон будзе квитнуц, кед ше мало меркує, алє до старосци 3 роки кактуси нє квитню, аж вец преквитаю. И кельо их часто пресадзуєце? А нє часто, пресадзуєм их кед уж сцем да подмладзим себе, вец их, и вец, знаце як, вельо ми приду па питаю пелцери, па я вец то потаргуєм, па поклонїм и ето так. Попри кактусох, Бульчиково у дворе маю и надосц мушкатли, медзи котрима доминую тоти старински файти. Каждей єшенї ю цагаме до пиньвици, вец вона опадню шицки лїсца, алє ю нє вибераме зоз жеми, вец на яр ю винєшеме вонка и вона, влонї сом читала, мала прейґ 50 квицох. Само муши дойсц, муши єден час буц вонка, да мало ю з гнойом, гей, прехранюєм и вец, овей, вона барз, барз нарошнє и барз вельо квица ма. И любим мушкатли, моя мац дакеди мала мушкатли, то нам було дакеди найкрасше и, гей, кажда ґаздиня мала мушкатли. Понеже им двор од яри до позней єшенї место за одпочивок, шицки рошлїни и квице пестую без хаснованя хемийних средствох. Здрави плоди и красни квитки обезпечую зоз меркованьом на вецейрочни розпорядок рошлїнох, односно на место дзе су посадзени и коло чого су посадзени. Место гербицидох хасную мотику, а инсекти пробую одогнац зоз комбинованьом заградкових рошлїнох и квецом хтори ма моцни пах нєвигодних за шкодлївцох. Цо за вас значи тото полни двор квица? А знаце цо, цо значи? Рано кед станєм, нє знам дзе бим рушела и цо бим попатрала. Любим шицко да обидзем и видзим цо чому хиби, чи води, чи му нє добре, чи жатку. Та барз ше приємнє и барз ше крашнє чувствуєм у моїм дворе. То барз опущує и то любов, релаксация єдна. Любов ґу квецу, я думам же то надополнює ту мою роботу. Я робел як новинар, темпераментни то було, овай, робота була барз напарта, дакеди у мой час то були схадзки, вельо ше иншак робело як тераз. Так же, кед ше придзе дому, вец коло фамелиї, коло двора, то вец найлєпше опущанє и одмарянє. Бульчиково гваря же уж роками нє ходза на вилєти. Їх двор им найкрасше место за одпочивок, до чого ше и ми прешвечели. Почитовани патраче, було то шицко цо зме вам пририхтали за нєшка вечар. Репризу вечаршей емисиї можеце опатриц на штварток на 16 годзин и 40 минути и пияток рано на 5 годзин и 30 минути. У мену екипи хтора пририхтала и реализовала телевизийни маґазин, дзекуєм на уваги. Довидзеня.